Kan dam cio hna maw? Si Bawipa ṭhatnak thawng an si. A mit tuzing a mit ṭhep kho lomi kan um ma pakhat tal? Um lo ti si. Kan chimh lengmang hna kha kan hnung lei mit ṭhep kho lo i sau tuk um kha kha khan mit ṭhep khawh rak sunglawi ning te hna khi ka van theih tuk ti si. Kan dam dih hna cawlcang kho lo um lo ni kan Bawipa nih a kan zaangfah kan thaw kan chuah kho dam tein Hi bantuk in amah thangṭhat kho ding in caan a kan sersiam piaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si nan van i dawh tuk hna aa dawh lomi kan kawl hna kan hmun bak hna lo hi nan i dawh tuk hna hmai panh te nan um dih si sunglawi tuk le tu tu kan bulletin te kha aa thlengmi te kha a van um kha te kha van remh dingah Hika i zapi ca thlacam timi tuk kha hi pastor si loin Reverend Duh Bik tuk kha zapi ca thlacam kha si te lai. Cun voi dang ah Bawipa zanriah kan ei khawh in hla donghnak hla sak loin thluachuah thangṭhatnak hla kan sa tawnmi kha tuchun kha cu kha hika bulletin ding te khan hla kha kan sa ko hna lai. Khate kha Oh, khate kha van si van i thlengmi te kha le si Bible ca ka van rel lai i kan zapi in van dir hna seh mu. Bible ca van sorry si zapi rel ding in kan van tar lai kan ti nain ka van tlolh deuh sual la keimah lawng nih ka rel ko lai. Kan tlangtar kan tlangtar hi zapi nih aa chingchiah lomi zong kan tampi men lai caah khan tukum chung i kan tlangtarmi kha ka van rel lai le cu khawh cun thlacamnak kha ka van nei te lai. Cu khawh cun kan ṭhu te hna lai mu. Hika hin kan tlangtar Johan dal 15 caang riatnak te kha, nannih nih thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun a ka zultu i nan can ding cu a si ti. Jesuh Khrih zultu kan i can khawhnak ding kha Pa sunparnak langhternak, Pa sunparnak kan van langhternak ding ah khan thei tampi kan tlainak thawng khan a si timi te kha Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Sile thla ka van cam lai. Hallelujah. Dawtnak in misual cung a vel a kan ngeih i a kan zaangfah tuk ka Pa, na cung kan i lawm tuk. Tu zing ni cu dawh sunglawi tukmi na kan pek i kan hmuh bal lomi ni sunglawi hi bantukin nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek rihmi cungah kan i lawm tuk. Na zaangfahnak a sunglawi tuk. Tuchun kan caan hman ding vialte ah Thiang Thlarau kan in sawm, nangmah telpi kan in sawm. Kan in thangṭhatnak vialte nangmah sunparnak tu a si ko seh. Kan i lawm tuk. Na, na fa Jesuh Khrih lawng bochan zaangfah thla kan cam biak Pathian. Sile kan ṭhu hna lai le cuticun kha khan thawngthanhnak an khan a van i peh lai. Cucun praise and worship kha keimah dir hau ti loin khati khan thawngthanhtu nih khan praise and worship ka van in sawm te hna lai. Cun kei tu kha thawngṭha chim lai te lawng ah khan ka van dir te lai. Kha Kan Bawipa Jesuh min in sinin rami daihnak nan zapi sin am ko seh. Kan chairman nih chim bantuk khan tuzing hi minung tlamtling ngai in Pathian nih caan ṭha kan pek. Hi vialte minung Bawipa thangṭhat dingin nan rak chuah khawh caah Bawipa min kan thangṭhat. Pum chungkhar pumpak pakhat cio nan cungah lawmnak ka ngei. Jesuh min in kut kan tlaih hna. Le atu zing hi chim ding tam ngai ca khan a rang phun tein ka vun kal lai i zangfah tein rang nawn khan vun ka ngai piak te u law. Tuchun hi pumpi tu mileng kan ngei rua tin ka ruah i asinan khoika ho ti kha ka vun i fiang lo le keimah nih ka vun in hmuhmi kha ka vun in dirter hna lai i ka hmuh lo min um sual cin zangfah tein pakhat kha zong nih ka hin mileng kan ngei timi kha vun ka sawh piak te law timi kha nawl kan duh hna. A pakhatnak ah CCCGR lei in kan hawi Felfel nu zangfah te vun kan dir piak ta selaw ka hin a ṭhu i welcome kan vun tuah ta lai. Si ni khi sia kei te bu si i hika hin sia chum hika revival kan tuah piak caah pum a kan hrawngmi si kan i lawm tuk hringhran. A dang a um a um maw ka hmuh lomi? E khoi. khoika dah si eh vei si maw? Oh na na min khoi Christian pa zangfah tein ah Sorry si keimah maw si tuan ah khan ka vun hmu man lo i. Zangfah tein nangmah tu nih khan na min le na umnak vun kan chim piak te ko mu. Keimah ka min cu Lian Ci Sang ka si le Sia Chum he thawngṭha chim ti ka theih le rak ra ve. Siseh kan i lawm, kan i lawm. Siseh, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, na rianṭuannak le na ṭhutdirnak ah voi dang zong naaman ah khan cun naaman can te ah ka hin nazi pakhat ah vun vun rak kan leng lengmang kan pumpi lengmang timi zong kha vun in sawm ṭhan ka duh. Sile a dang cu kan um rua lo tin ka ruah i Rosie nu te khi cu introduce ka tuah lem ti hna lai lo. Cun vei hnarcheu bantuk in ka ruah hna ca mu anmah chung zong nizan zong an rak i pum kho atu chun zong an i pum kho cun Detroit le in BL nu zong John Nelly nih khan a ra cang i a dir ngaingai cu ka vun dirter lai lo khual si lo ca khan hika hin ni thum ni li um ve cang hmai kan vun hmu ca kan i lawm timi kha vun chim ṭhan ka duh. Cun kan theih bantukin atu zarh cu cawn nili zan khan zahan tuzing tiang ka hin kan siapa siachum zapi nih nan theihmi kan theihmi amah nih caan a kan hmanpi i kan i lawm tuk hringhran. Ani ah aa man lo tukmi si. Atu kum kan chawn ah hin kan khua na ra kho lai maw ti kan chawn ah hin kan thinphang ngai le kan nih kan kan rak i tinhmi hi October ni 20 zarh kha si. Nain amah kha rak i man lo i October ni 31 zarh hi kaa manh a ti ca khan kan program zong kan rak ṭhial i amah lei ca siseh amah man can te ah khan kanmah zong kan rak i manh caan he aa tong i Pathian nih caan ṭha kan pek kan i lawm tuk hringhran. A zei si zong ah khan vun vun dir ṭhan ter vun vun kan dir piak ṭhan ta te ta ko selaw kut beng buin ka vun welcome ta lai. Si. Tutan caan voi tampi voi li voi nga kan cawnpiak cang i kan i hlok ngai te a cungah kan i lawm tuk hringhran. Ani hi amah lawng nih vun kan phomh tawn i ka vun phomh ta ve lai toi tein Thantlang ah hin kan i ṭhi khat hrawng kan rak si mu. Thantlang sianginn kan rak kai lio hin a chim tawnmi kha ani hi a mak ngaimi rak si. Le chaklei sang khin ummi si. Vei ah khi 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 ngun chum si khi an vun kan ti ah khin cun lampong a liam lai hrawnghrang lengmang khi si cang. Hmaiton zong hi hmu khawh si lo. Le kan i ton khawh bik bungsai nga si. Le cuticun a rak cian ngaimi si. America phan tikah kan Washington DC a um i Washington DC ke ka phan tuk ve lo tikah khan Pathian a rak thei a rak pian thar te pawl ka thei lo. Na 2013 14 15 thong ah khan thawngtha chimmi tete Facebook an rak tarmi khi voikhat voi hnih ka hmu i a si ngai hnga maw khat khat ka sual mi kha va thin maw si hnga timi khi ka ruat le a ka ti ma khan hlei siri hlei dir hrawng ah khan cun thawngtha chim hna kan hei som lengmang i khua kip ah khan a kal le cu zong ah cun ka lung khi thi kho lo mi hi DC lei pawl hi zei hme thawngtha chim an i thaw lengmang ha me hi tlangrai phun maw tlak ve hnga ti bantuk khin ka rak ruah le 2021 hrawng tu ah khan cun thawngtha chimmi zong ka hmuh pa ko khan ka ngai lo online khan voi khat voi hnih mu kai zum kho lo ka lung ah khin le 21 ah khan siruak ti ko voi khat tha tein ka rak ngai online ah khan a thawngtha chimmi kha ka lung ah ka suk tuk le kan inn ah kanmah family ca khan family crusade sawm ding in ka rak au ding in ka rak chawnh kanmah chung caah khan ka rak chawnh i Thanksgiving hrawng ah si rua tin ka ruah ai din zar kan lak te khi si ma khan ani kha zarpani hmang avun avun ra kho ko na te khan zarpani hmang lon kir than ding khi si ka le khin rian a ngei ca khan keimah ka duhnak ah khan cun hika hin kan kan inn ah nili ni nga caan a hman hnu khan kan Khrihfabu ah thawngṭha chim ka hal piak hna lai i thawngṭha chim ve selaw kan bu nih khin hmailei ah kan sawmpiak hna ti khi ka duh mah le Khrihfa pa zong ka si lo ca khan mu rak kan sawmpiak hna ti ka duh i mah khan zarpani cam kho lo ca khan a sisin a rak piat a rak piat i van ṭhat ah 22 ah khan Pathian nih rian ṭuan ṭhan i kan upa te lungthin ah rian a ṭuan i cucun a kan sawmpiak i ka rak i lawm ngai te le ka hin ni ni thum rak kan cawnpiak i keimah pumpak zong tampi a ka ṭhahnem mah a kan cawnpiak hnu khan. keimah keimah pumpak zong ah thlennak tampi ka rak ngei tampi ka rak ngei timi khi ka vun chim ka duh. Atu tan zong Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan i mah thawngin Pathian nih bia, bia tampi kan ruah i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hmailei na kalnak a thluan chuah lengmang ko selaw rian na ṭuan piaknak a thluachuan pe ko seh timi khai ka hmun in vun chap ṭhan ka duh. Le amah nih chimcha in a kan chimmi vialte cu kan theih i a tangmi cu tuah ding lawng tang cang ko. Nihin a chimmi le tuzan a chim hnga ding kha vun phone khan tuah ding si. Kan vice chairman hna zong zahan kha cu ka tuah cang lai ka ti zahan kha zanriak ul lai ti ka thlauh thaizan in a thok te lai ka ti. Mata khan dang dang tete zong kha nan um lai tin ka zum le ei siman ah thlacam nak in tu kan cawnmi vialte hi practical ah kan tuah khawh nakhnga ding Bawipa sinah thlacamnak he phaikal u si timi kha sawm ka vun in duh hna. Le tutan revival program ah kan pastor zong na chim lengmang cang. Music lei in siseh, worship lei in siseh, song system lei in, media lei in a kan tawlreltu kan fa kan nau le nan zapi cung kan lawm tuk timi kha hika hmun in vun langter ṭhan ka duh. Nanmah um hlah u law kan program kha a tlamtling kho ding si lo. Cun din ei kong tete zongah kan tawlrel piaktu kan upa te le kan nu le vialte nan cungah kan i lawm timi zong kha vun chim ṭhan ka duh. Cun siapa umkalnak caah motor pakhat kan hlanhtu Bawi Thawng pa te chungkhar cungah kan i lawm, Khrihfabu min in kan i lawm tuk timi zong kha vun chim ka duh. Kanmah nih dawn le thlah hau lengmang loin amah te khin herhnak zawn ah kal kho. Cucu motor cu Bawi Thawng pa te nih an motor pakhat te kha ui lo ten kan hlan ca si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi kha hika hmun in vun chim ka duh. Tuzan lei tuzan pumnak kan ngei ṭhan lai vai bak kan rak ṭial cang bantuk khan aa lak lawm in an um sual ah zan por kul cheu ah pumnak si lai. Cun pum dih zong khan biaruah duhmi le lenkai duhmi kha amah cu kan vun chim rih lo nain a tlamtling ko lai tiah ka zumh i Khristu pa te inn ah pum dih khin amah zong tlawmpal nazi pakhat hrawng maw lenkainak kan ngei te lai timi kha hika te hin vun theiter hna ka duh. Khristu pa te inn a thei lomi zong nan um sual lai ca khan an address kha Viber kan vun post ṭhan te lai. Cun Viber kan rak ṭial bantuk khan kan kan hawi le MCBC lei in ngaihchiatnak a tongmi chungkhar an um. Isak nu i a nu nih Kawlram ah thi tak hna i hi ngaihchiatnak kan hrawm kan hrawm kan hrawmpi hna. Kanmah program hi um ve caah khan pumpak in lenkai zong a tuah kho lomi kan tampi. Atu zan zong hi an, an biakinn ah Khrihfabu min in paruk le cheu ah ṭhutpinak pumnak program um lai. A kal khomi kan kal te lai, a kal kho lomi tu cu hika in kanmah program ah hin ṭha tein caan kan hmang lai i can dang tu zong ah an inn ah maw zeiti maw an lenkai le chawnhbiak khawh kan i zuam te hna lai. Kan thlacamnak in thei hna u sih timi zong kha hika hmun tein vun chim ka duh. Tuzan lei hika pum service a dih cangka in Bawipa zanriah kan hman dih pum service dih cang a dih in EC pawl kha emergency meeting kan ngei lai kan rak than bantukin mino pastor kan kawlmi kong hei pehtlai khan herhmi te um caah agenda pakhat te lawng si lai sau kan rau lai kan rau lai lo meeting a tan dingin kan sawm hna. Pum a dih khan hmanthlak maw zei maw te kan vun duh sual lai ca khan pum a dih hnu minute 10 hrawng ah khan inntang meeting room ah kan i tong la kan i tong ti te hna lai. Cun biakinn signboard ca i lakhruak piin a hlukhannak kan vun tuahmi kha nihin ni nihin tiangah thong hra le zariat kan hmu cang i member pakhat cio nan cung lawmnak tampi kan ngei. Nihin hi dongh a donghnak kan timi si i asinain zei maw ruang a ti kho lomi kan sual si le hmaizarh khi hmaizarh zarhpini khi min list le cazin kha kan kan rak chuah te lai i maka karlak zong ah khan a philmi kan um sual si ahcun pek khawh rih si lai timi te kha vun vun theihter hna ka duh. Cun um, kan biakinn pay off nak ca kan hnu kan hnu zarh i lakhruak in bupi meeting kan tuahmi kha Viber zong ah kan vun ṭialmi nan hmu ko lai i Khrihfabu nih tangka kan herhmi kha thong 70 hrawng si biakinn pay off nak ding ah khan khakha member chungin choi chung si seh ti kha si i member chung khan aho paoh nih khan kanmah kanmah ti khan kanmah kan ruahnak ah khan cun Khrihfa upa nih khan inn dong inn dong in phaisa kan vun in cawi te ṭheo hna lai te khan kan rak ruah i khan khan rak si lo. Pakhat pakhat nih khan kanmah cu zat kan thaw lai, kanmah cu zat kan thaw lai te khan lungtho tein nan rak ti i pumpak siseh, chungkhar siseh nan zapi cung lawmnak tampi kan ngei. Cuka i zaanghlei kan cawipiakmi hna cu kan vun chim ko ning law Pu Bawi Lian te chungkhar thonghra, Pu Ṭial Khar Lian te chungkhar thonghra, Pu Van Thawng Lian te chungkhar thong 20, Pu Lal Hu Lian te chungkhar thong 20, Leng Lal Siam Mawi thonghra, Pu Lian Ṭhu te chungkhar thong 20, Pu Siang Hre Lin te chungkhar thonghra si. Cucun tingkhat si. Thong 70 kan herhmi kha tingkhat kan hmuh cang caah khan cazin kan phih. Le mah pin zong ah khan keimah timi nan um kho men sihmanhsehlaw kan herhmi tlin cang caah khan cazin kan phih. Khrihfabu ca siseh kan biakinn ca zaanghlei cuaimi chungkhar Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Nan zapi caah Pathian sinah lawm bia kan chim, thla kan in campiak hna lai. Cun hmaizarh hi pastor um lai lo. Better Creek ah khan kanmah MIMCCF program in pulpit change si i kan hnulei Detroit pastor sia sia tok a rak kan tlawn bantuk khan hmaizarh khi BCBC ah thawngṭha chim ah kal ding si te lai. Kan pastor um lai lo timi kha theihternak ka vun tuah duh hna. Cun hmaizarh zarhteni khi ka hin kan vun ṭial cang ko na ten vun nolh ṭhan ka duh ko. Khualeng um member pawl tlawnnak si lai i khualeng um kan ti Detroit kan chungtel pawl ka si ko. Va tlawn i thlacamnak va ngeih ding khi si. Khrihfa upa vialte kan nu le zong a ti kho a si khomi paoh kha i tim ding in zarhteni khi Detroit kal ding kan si te lai. I anni khi zanlei deuh ah a man men si ca khan zingka tuan tuk in kan kal men lai lo. Anmah he a caan khi kan vun i chim chawn te lai i suimilam pahra maw 11 maw 12 maw a caan tu kha kan vun in than ṭhan te hna lai. Biakinn hin biakinn motor in kan kal te hna lai. Kan biakinn motor zong kha insurance kan tuah kho cang, insurance tlamtling cang. Nai nai thla hrawng kha thinphang pa nawn in kan hei mong pa tawn i driver pakhat nih mong i a kam lei pakhat nih van lei zoh in he lungrethei ngai in kan mong mi kha atu cu insurance kan tuah kho cang, tlamtling cang. Insurance kan tawlrel piaktu kan vice chairman cung zong kan i lawm tuk timi kha hika hmun te hin vun langhter ka duh. Le mah vial kha hei si phot ri selaw a tangmi a kan hrelmi dang tete um sual si le kan hnu kan vun pe ṭhan te lai. Cun hmaizarh pum di kha EC meeting kan ngei lai. Mah tuk cu punghman kum di meeting si lai timi kha theihter cia ka vun in duh hna. Program kan pastor kha Better Creek zinglei na pumh ca khan khi meeting ka rak tan man ko lai i pastor rak phanh le kanmah kan pum dih hrawnghrang ka si te lai i mah khan EC member vialte kha meeting kai vun i tim ding in zangfah ka vun i nawl hna. Le ministry meeting tu cu lawlaw se kha postpone kan tuah chung i kan tuah ṭhan ding tik ah khan thawng kan in thanh ṭhan te hna lai. Mah vial cu ka vun thanh khawh tawk si selaw aw pakhat ka philh dengmang te. Pu Cawi Ling kan hnu zarh ka hin a vun kan umpi i kan caan a kan hmanpi. Ani Indianapolis ah thlah ding si, kir ding si i Khrihfabu nih Khrihfa upa zong kha ho nih dah thla le kan mal kan kan vun i chim chawn i cu ahcun tlangval rual te nih keimah nih zanghlei ka cawi lai, keimah nih ka thlah lai kan ti. Amah nih amah motor tein an inn ah ka khin an kan zohkhenh piak pinah amah motor bak in Indianapolis ah a lang in a va thlah. Sushi tuahmi cu nan theih ko, zeitluk dah aa man lo timi kha. Sinain Khrihfabu ca zanghlei cawi in retheih kan in piak caah rualte cung kan i lawm tuk hringhran timi zong kha hika hmun in vun langhter ka duh ṭhan. Bawipa nih na rianṭuannak ah thluachuan pe ko seh timi zong kha ka te hin vun chim ka duh. A si ahcun atu cu worship team kha satu ding le music tumtu ding nan zapi tein Bawi Khrih min kan i sawm hna. Kut beng buin sawm hna usih. Hallelujah. A dir khomi Bawipa thangṭhat dingah kan zate dir ding kan sawm hna. A sunglawi tukmi ni le khua caan zongah thar in Bawipa nih a kan dawt i amah thangṭhat kho ṭhan dingin kan nunnak lam a kan hruai. Caan ṭha kan pek caah Bawipa na ṭha tuk Bawipa kan i lawm tuk tinak ah capei thang tang Bawipa sunparnak kan pe hna. A ka pe dawtnak tin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chan khat chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na kan man seh ka min tein teitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak i vawlei ah na ra, na sining na hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo, aa tlakmi vailamtah thihnak a fak i ka ai ah na tuar. Zeitluk man mi dawtnak ngeitu Bawi, chan khat chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat man seh ka min tein teitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Bawipa na thiang, Bawipa na daw, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Bawipa na thiang, Bawipa na daw, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak, zumh awk na tlak a zungzal. Bochan awk na tlak, ṭihzah na tlak, upat na tlak a zungzal. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak, zumh awk na tlak a zungzal. Bochan awk na tlak, ṭihzah na tlak, upat na tlak a zungzal. Chan khat chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na kan man seh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong tei ah in siseh kei ca duhnak a si. Pathian tu sung sungpar kaltak in Kalvari ah thihnak a ing. Vailamtah cu ka thei cang ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak a thiang tiah nemi chungah ka hmuh a dawhnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi, keimah sualnak thianter awkah. Vailamtahnak cu ka tei cang ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zul lai. Lunglawm in ningzah ka in lai. Vancung ka inn ah khin a ka auh te lai i a sunparnak ka ro ve lai. Vailamtahnak cu ka thei cang ko. Ka nunnak kha a donghnak tiangin. Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Kuat khat Johan a ngan pakhat a hme pasarih. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a Fa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianh. Na sual thilri in na luat cang lai maw? A thi chung ṭhutnak ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak. Jesuh ca rian na ṭuan lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Nifa a thangṭhat hla na sa lai maw? Ṭhawnnak a thi chung a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungpi chungah khan. Bawipa thlacam aan kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zaten kan ṭhu hna lai. Khrih nih misual caah zeitindah a rak intuar? Zeitinmi in dah Pathian Fapa Khrih a hnunglannak hi a si? Khrih a ratnak hi zeitinmi he dah a si bik? Ka lawm kan to cang hna lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Hallelujah ka Pa, hmasa bik ah na cungah kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat. Nangmah nih nunnak damnak na kan zuah i nifa kan rianṭuannak kan umkalnak kip ah Thiang Thlarau nangmah nih na kan umpi i hi vawlei harsatnak ṭihnung ral phun zakip chung zong ka Pa na kan khamh i damnak he lam na kan hruai zungzal caah ka Pa na cungah ka lawm i min thiang kan thangṭhat ṭhan. Nifa damnak ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin kanmah le kan siang tawk cio na sinah kan rak put ṭhan cang. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, siang tawk in siseh, a pemi vialte hna cungah na thluachuah thar in tlung ṭhan ko seh. Ka Pa, nangmah nih damnak na kan pekmi a si i nangmah sinah hin kan pek awk a si timi zong hi na fale hna nih kan hngalh khawh nakhnga a hngal rih lomi kan um a si ahcun Thiang Thlarau in hngalh khawhnak zong rak kan pe ṭhan ko ti na sinah na zaangfahnak kan nawl. Kan chaw, kan nunnak, kan zeizong vialte nangmah kut thianghlim chungah chan Khrih Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pathian nu. Tuzan lei ah hlathiang sak khawhnak caan sunglawi ka hmuh caah hmasabik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah vanmi nakin kan sung deuh tin Bawipa ka rak thangṭhat lai. Dawtnak Pathian dawtnak sung cu Uai riangmang mi thli he vanmi rel cawk lo ni Zohhmanh na rian ṭuantu tampi kan um an ti an tho kho lo tutlau kawltu ding cu ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an thei ve lai a ti tukhal ṭha Jesuh nih Biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi thisen cawkmi kan si. Tangka pherkhat ruang maw merem thiam lo van baw Tu pakhat lo siang lo kan thlarau zawn ruat i tu 99 kaltak ruangmang hna in Calvary vai lam tiang in a kan kawl. Ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an thei ve lai a ti tukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau vanmi nakin kan sung thisen tlanmi kan si. Vawlei pumsa duhnak sual par tlan in hawi Zeitindah kan tlau lai kir caan za cang lo maw Maw ka fa dawt tiin a kan hlam Jesuh nih fapa tlau bang pa sin kir cang usih. Ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an thei ve lai a ti tukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrin vanmi nakin kan sung thisen tlanmi kan si. Tangka pharkha ruang maw merem thiam lo van bawi tu pakhat lo siang lo kan thlarau zawn ruat in tu 99 kaltak riangmang hna in Calvary vai lam tiang in a kan kawl. Ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an thei ve lai a ti tukhal ṭha Jesuh nih. thlarau hrin vanmi nakin kan sung thisen tlanhmi kan si. Vanmi nakin kan sung thisen cawkmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Kan duh bik tuk kan Pathian. CBC Khrihfabu hini caan tiang rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau nangmah na kan hruai i damnak na kan pek i ka Pathian nangmah lim sunparnak caah ni ni caan tiang lungrual tein kar na kan hlantermi cu kan i lawm. Bawipa na min thangṭha ko seh. Maw Pathian hmai le kar kan hlannak lam thluan zong ah hin hruaitu kan pastor in Khrihfa upa nu mino maw Pathian lungrual tein kar Bawipa an hlang i Khrihfabu kan hruainak ah lungkhat lungrual tein Bawipa rian kan ṭuannak ah hi kan Khrihfabu hi Bawipa Zuaram chungah hin ṭhatnak lei ah tahchunmi Khrihfabu Bawipa kan siter law maw Pathian kan fale vialte hna zong vawlei sunparnak ca an nun hmang hin lo tein nangmah sunparnak ca Bawipa an nun hmangtu an si i hmailei caan ah ka Pathian nu le pa hna a kan ṭhihruaitu na fale an si khawh nakhnga ca ding ah le siangkai lio mi hna zong Bawipa an nunnak ah hin Bawipa fimthiamnak an kainak ah nangmah thluachuah pe hna law mifim mithiam Bawipa thluachuak mi tampi le Bawipa na rian ṭuan tum nung zong tam chin lengmang an chuah khawh nakhnga ca ding zongah Bawipa na sinah thla kan cam. Maw Pathian lei sualnak, Bawipa ṭhatlonak, Bawipa rithainak zeihmanh thil ṭhalo vialte dong Bawipa tawng hin lo tein fel te le Bawipa zumhtlak tein Maw Pathian Bawipa Khrih na ram konak ca Bawipa an nun hmangtu fanu fapa an si khawh nakhnga ca ding zongah Jesuh min Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa tu lio caan ah damlo zawtfahnak ruangah siung si khan ah maw Pathian Bawipa aa hrammi hna le Bawipa accident ruangah khuaruan sa au in caan hmangmi vialte hna cung zongah nangmah nih Bawipa Pathian umpi hna law hnem hna law an ca herh ning tein ka Pathian thluachuahnak lam na hruai hna i Bawipa rohlan damnak thluachuah tlamtling an hmu i cu an damnak vialte zong cu nangmah thangṭhat sunparnak ca Bawipa hmang ṭhanmi fale an si khawh nakhnga ca ding zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Maw Pathian atu lio caan ah refugee hna kin ka Pathian ramdang Bawipa ram thumnak zong Bawipa kal duh ko na te kal kholo mi tampi hna loksung vansang ka Pathian khua sami hna tampi an um. Cu vialte hna an ca lam ṭha na on piak hna i rauh hlan ah ka Pathian na timnak hmun le hma lunglawm tein an phan khawh nakhnga ca ding zong Bawipa an ca thluachuah kan hal piak hna. Cu lawng si loin Bawipa hi kan Khrihfabu nih Maw Pathian Bawipa mission rianṭuannak minung pakua Maw Pathian kan thlahmi zong hi ni caan tiang nangmah nih ka Pathian na umpi hna lam na hruai hna timi thawng kan theih tik in lawm tuk hringhran. Maw Pathian Bawipa na kan duhpiak bik ciammi cu a tlaumi thlarau Bawipa Pathian tlaih i nangmah sinah kirpi hi Bawipa na kan duhpiakmi le na kan timhmi na bia na kan chiahtakmi si caah na fale hna zong ka Pathian Bawipa tlaumi thlarau tlaih dingah an i timhlamhnak vialte chung ka Pathian Thiang Thlarau nangmah tel lo cun Bawipa minung fimthiamnak nih hin zeihmanh thil a tuah khawhmi um lo caah nangmah nih fale vialte hna an rianṭuannak ah Thiang Thlarau umpi zungzal hna law an hmur an kaan lei an dang thlum alter hna law maw Pathian vawlei nomnak ah Bawipa khua caan hmangmi hna le maw Pathian Bawipa nangmah hngal loin a vakvaimi vialte hna na dawtnak an hngalh i nangmah le ka Pathian Bawipa ruahnak fimnak thar in Bawipa ngai i nangmah dawtnak ah tingcomi Thiang Thlarau tingcomi Bawipa an si khawh nakhnga ci dang ding zongah na fale na riantuannak ah Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa umpi telpi ko hna timi zong Bawipa an ca thla ka campiak hna. Cun hlei in Bawipa tutan zongah salpa hmangin Bawipa saduhthahnak nganpi he Bawipa o ka Pathian nilizan in ka Pathian Bawipa ni ni caan tiang Na bia kan chimh kan cawnpiaknak ah ka Pathian kan i lawm tuk hringhran. Vancung pennak Bawipa kan chungkhar cio Bawipa takin a lang i kan thei lawng si ka Pathian kan i nunpi i takin Bawipa kan zul i hmailei caan ka Pathian thluachuak mi chungkhar maw Pathian vawlei ah Bawipa tangdornak thinlung nangmah nun a kengmi kan si khawh nakhnga ca ding zongah nangmah thlawn na chuah i ni ni caan zong ka Pathian aa timhlamhnak vialte cung zongah nangmah nih ka Pathian a ruahnak pin lei ah a hmurka lei lang hmang law na fale vialte hna caah Bawipa hallelujah thang thar ruahnak fimnak thar a kan petu na bia cannak lai tuzing caan Bawipa na sinah Bawipa nawl hal in thla kan camnak vialte hi pin lei zongah nangmah nih a ṭha bik na ti ding in thluachuah tlamtling na kan pek lai ti kan zumh caah lawmnak bia chim in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Oh. Tuan ka thok ka han minung kan van tam tuk. Kan zapei van beng ta hna sio. Ne ne hnu van ra deuh mi welcome nak ah si tu kha mu. Si kan i lawm tuk. Si le kan hnung i siachum rak rat lio zong khan kai kha caan caan pakhat te ka ting atu zong caan ka van ting ṭhan tikah khin ka van i lawm tuk cun amah sa chum cung zongah lawmhnak okha keimah caan ka van neih caah khan a dang cu rak dir venak nawl nan nei lo cu kei kha ka van nei caah khan mu lawmhnak bia zong ka van te te ka duh le kan hnung lei rat zongah khan zei maw zat te kha nu ka nunpi mi um tutan zongah kanmah keimah cha ko hlah maw hlawk ruak ti nunpi ding ka timh mi ti zong kha zei maw zat te kha um ve tikah khan ka cungah khan ka lawm tuk ti bia van chim ka van tikah khin hlonh ding khi zeihmanh ka thei lo a van timi hmanh khi a men lo ka ti khi sullam nei tuk khi ka van ti khi a chim duhnak te a van chim lainak te a van ti a van pehmi te khi a sawsawh khi si lo tuk tikah khin mu ka lung hmuih tuk le ka te ka ka van pe ta duh si le cun ka a chim lio te khan ka lung ah khan a um tuk mi si ziam he hi sawm ding mi hi a dang hi kan hei ti lengmang kum chiar hin amah aa lawng caan te poah kan caan hi van ti si lo hitin kum chiar hong kan pe kho si lo cu cu tluk e sunglawi ko ṭung hme timi khi a kan cawnpiak lio khan khei ruah lengmang mi si le kha kha cu Pathian ram ruat kha va si te ve lai le si le tu cu cu hlan nan i ready ko lo ma thawngṭha ngaih dingah nan zeng hna cu ti hna khan van i ti pah lo van cawl cang pah lo si le tu cu thawngṭha chimtu le a hmangtu Thiang Thlarau zapei beng bu sawm hna siu. Sine selaw kei zong tawite ka van chim lai i zan ah crusade kan neih oh, sorry revival zan ah ka van chim tawn nain nihin chun cu zarhpini zing kan i pumh si caah dam le lawm tein Bawipa nih a kan umpi mi kha langhter ka van duh i chim ka van duhnak cu si si lian pa na van mawh lo ah a van i timi hmanh khan a van celh lo i kei ka celh lo mi cu piangthar mithin toi a van ti le vai pawl le vai ah khan ka van celh ve lo kha si le a van i batak tuk le sia chum i a van chim cang ahcun kan i lawm tuk i ka van cuan ve tawk kan ram sining evangelist siseh pastor ka si bantukin kan ngaih ve tikah a tak ram timi chung tak i a chimmi si. Cusi caah ka nunnak zong tampi nun cawn ding zong tampi a ka pek ngaingai. Hi amah ka ngaih ah hin cusi caah Pathian bia zong kan chim cio nain Pathian nih thluachuah pe i a nun taktak in a chimmi si dah ṭhawnnak ka nei. Cun ralṭhatnak in a khat. Ralṭhatnak ti cu dinfelnak a rami si. Cusi caah ṭhawnnak a um. Le tampi tutan zongah kan tuahmi ah keimah tiang an nun cawn dingmi pastor hi tampi ka nei ka innchung zong siseh tampi nan nei cio bantukin hlawhtlinnak kan nei. Keimah zong ka tlin lonak hi tampi kai hmu. Tuah tolh ding kha kan si thluahmah ko. Cucu kan sinak a si. Tutan zongah nan innchungkhar cio zong hi a takin hmang kho dingin Pathian nih thluachuah kan pek lai ti ka zumh i kai lawm. Keimah cio zong siseh Bawipa nih a fapa van thlah i tu kum chung kan tuah dingmi revival ah tluang tein kan tuah kho kan herh tukmi ni na innchungkhar ai rawkmi kan tam ning a chim lengmang khuaruahhar a si. Kan sau deuh kan um i ka chim tawn bantukin sihmanhsehlaw nihin ah a takin kilven a hauh ning piangthar nun ṭha nun daw ei khawhmi ṭha tein nun vancung pennak chungah a takin nun kha chimmi si caah hin kan i hlawk tuk timi te kha chim ka van duh i Lian pa nih chim bantukin atu lio kan herh cemmi si le hi nu mai lei zong kum vui zongah kan herh peng la Bawipa nih riam ah cun a kan pek ṭhan la kum vui zong ka ti. Hi bantuk thawngṭha hi atu lio kan herh cemmi si pastor zong nih ka ka zoh lai. Zeidang thil um lo. Cusi Pathian nih rem ti ahcun kum vui zongah hika hmun te ah cawnpiaknak kan nei ṭhan te la timi hi ka thinlung ah ummi si. Cucu kan herh cemmi si. Nina kan dam i hau in chungin kan zaw tuk cang nai a te chim bantukin cuci caah kan i lawm tuk i Pathian cungah kan i lawm. Caan a pekmi cung zongah kan van i lawm. Hlawh zong a tling. Le Pathian nih thluachuah a pek i hi Khrihfabu zongah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai seh, na kalnak kip zong ah siseh, vawleicung khuazakip ah tu lio Pathian nih an hman bantukin. thluachuah an pe chin ko seh. Na innchungkhar vialte cung zongah nan nu siseh, na fale te fapa pahnih, fanu pakhat a neihmi an cung zongah kan van i lawm. Bawipa nih inn ah chung hi kan miphun ca tak tein practical timi a tak nun ah hman liomi na si ti ka hmuh i Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh timi kha chim ka van duhmi cu si. Le kai lawm tuk na cungah kan van i lawm. Bawipa nih ton ṭhannak kan pe ṭhan ko seh. Hi Khrihfabu te hi kan thinlung ah cami thla zong kan campiak lengmang ko tiah chim ka van duh. Na hlawh a tling. Bawipa nih thluachuah an pek na kan tuahpiakmi zong nihin ah a takin nunnak ah tampi kan i nunpi lai caah kan i lawm tuk tiah an thlahtu Pathian na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih thluachuah an pe selaw thaizing cu a va zuang ve te lai i ka khua lei tu ah timi te kha chim ka duh. Chuncha ei dih hnu in 2:25 hrawng ai thawh te ding kha si timi te kha chim ṭhan ka van duhmi cu si. Sine selaw kan i lawm tuk ti pin cu chim um ti lo le lunglawmhnak a thar in van chimnak ah sawm buin kut beng ṭhan u selaw Bawipa nih thluachuah an pe seh. Amen. Zeizong vialte hi Bawipa zaangfahnak le dawtnak thawng si caah kan Pathian cu a min thiang thangṭhat si ko seh. Le kan hramthawk zan in a dongh ni tiang Bawipa nih Pathian a sinak kha a thlarau in a sermi a fale cungah ai langh caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Le nan ka sawm caah kai lawm tuk. Pastor le khuakhang laireltu upa vialte nan cung kai lawm. Member vialte nan zaten Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih dih hna. Le vancung pennak Pathian pennak karh khawhnak ca dingah ka nun Bawipa nih hman i thla zong rak ka campiak ve law kei zong nih kan campiak ve hna lai. Le November thla chung hi zarh thum chung hi kai kima ten kai khar an ka sawm zongah ka kal lai lo ka timi si le thlacam le Pathian hawikomhnak le nupi le fale sin um ding kai suaimi khi si le hmai zarh zarh November dih zarh tu khin kai thawh ṭhan ti lai i kum thar lei tiang khin new vei ah Denmark lei tiang khin ka va kal thluahmah ti lai le din lo te kal pengmi ka si. Nan thlacamnak ka herh tuk ti zong ka chim ka duh. Cun babawi nu le pa nih nan motor te nan ka hlanh i motor hlan hi kan zaang a dam tuk e motor hlan hlan awk a rak um hlan lio hrawng ah khan cun khiti khin a rak si peng ko nain pastor te nih khin an hong deng hnga maw hong deng lo ti khi kan hngak hna. A caan ah kan i relh lo kar an hong phan, a caan ah kan hngah deuh hna ti bantuk a simi kha atu cu nazi kan mah tein kan zoh tikah duh paoh in kal le cun dawr ah chicken te va kal kan duh zongah Starbucks cawk kan duh zongah khan a ṭha ngai. Le bawi nu le pa nan motor te kha Bawipa Jesuh min thluachuahnak ka pek. Nan innchungkhar zong Bawipa nih thluachuah thar in pe hna seh. Cun Pathian salpa mithmai ṭha petu vialte le Pathian salpa cungah dawtnak langhtertu vialte kha kan Bawipa Jesuh nih in cohlan piak dih hna seh. Bawipa cu nan tuahmi si ti kha van chim ka duh. Le tuchun i saupi phung ka chim lai lo, tawi deuh in chim kai zuam lai. I zumhnak timi le pekchanhnak timi hi ai ṭhen khomi si lo. Curuangah cheura cheukhat pek le thawhlawm pek te hna kha zeiti lungput in dah na pek timi pawl kong kha kan i ruahṭi hna lai i cu ka chim hlan te ahcun nan Khrihfabu nun tampi nan rak cawng lai. Nu le pa hmanh nih Revival Crusade ah kum khat ah voi nga voi ruk zong si lomi voi kha voi hnih te lawng tuahmi nupi le fale biakinn i chuahpi kho lomi kha cu lungretheihpi awk tlak nan si. Na fa tlangval te lai i biakinn phak a duh lo ahcun na ṭap lai. Nu le pa hmanh nih biakinn kan kal khawh lo ahcun kan fale an rawk dih cang lai. Cu ruangah homan ka a pemh cian kan chuah lo caah nu le pa zong kha kan cawn bantuk te khan na fanu na fapa hmai ah na khup nai bil lai i an min chim tein thla na cam lengmang mi kha an hnakhaw chung a lut seh, an mit bak in hmu hna seh. Ṭhutdan cabuai cungah Bible ca na rel i ka pa cu Bible ca a rel lengmang kan hmuh peng ko timi sipa nan zuam lai. Na nupi le na fale hmai na dir lai. Zan ṭha tein chun in Bible ca nai rel cia lai, timhtuahnak na nei lai, chungkhar pumhnak ah hin pulpit cung i caan kan lak bantuk khan sau tuk lo nazi pakhat na lonh lai lo. Ngakchia nih sau tuk tuan duh lo. Bawipa ka lei le ka dang hi ka fale cawnpiak ka thiam ko na nga fimnak rak ka pe. Rak tuah. Ka pa nun hi kai cawn ve lai, ka nu nun hi kai cawn ve lai. An ngakchiat ti hin an thlarau an thluak chungah Pathian thlarau luhter hau. Zawng in minung kan chuak lo hi niruk ni a Pathian nih minung kan ser hi sianginn ah zawng in a kan ser an ti. Ngakchia hna nan nu le nan pa nan upat hna lai ti ai ṭial ka han hi. Cheuhra cheukhat kan pek ding si hi ai ṭial hi hi. Nu nih pa thil thuam pa nih nu thil thuam ai hruk lai lo ti ai ṭial hi hi. Nu le pa sualnak tuahmi cu Pathian pennak chungah lut lai lo ti ai ṭial hi hi. Kan umnak ram hi zoh ca sianginn ah pei nu le va pa sualnak kong ti hna sek tuah ning ti hna taruk tak siriah ṭhat in an cawnpiak hna hi ṭihnung tuk the lu ma. Cucu inn chungah nu le pa kha Pathian thlarau nih an umpi ve hna lo ahcun na fa na ti kho hna lai lo. Daithlannak ram a si lo nu le pa vialte hna. Cucu pastor le Khrihfa pa nih ra riangmang an hong cawnpiak rai zong si lo. Nu le pa kan rian bak cu ka chim cang kha nu le pa Bible carel huam lomi cu na fale Bible carel fial khawh si lo. Nu le pa ngaihthiam nun nei lomi nih na fa zeitin ngaihthiam nun na cawnpiak khawh lai? Toidor nun a nei lomi nu le pa nih na fa toidor nun na cawnpiak kho lai maw? A si kho lomi khi dawh si cu. Minung cu thiam cian kan chuak cio lo, kan rak thiam cio lo kan nih zong. Atu a chairman nih ti bantuk khan ti. Ah, kei hna cu tlangval lio chimpit misual ka si cu. Kan konglam a theimi an ve ko la an le mu. Atu sia William William khen chumbik te ah khin crusade khan ka tuah le rawl zong an ul bak Pathian nih khuaruah rian tuan ve. Sia William William nih timi cu Sia Chum kan Khrihfabu na khuami an tampi na tlanval lio kong ka chim le kan zoh le nai lo lu e ak ti le Thlantlang ah tlangval zuri nih thlualam pawl an tlaih hna ahcun ka min an chim paoh an thlah hna cu. Kan khu IV pawl cu din hmangmi khi Thlantlang ra cu aw bungsan ah khu tale in ti vuak an tim hna tikah khuazei khua tlan ti ti IV ngun chum te khua ti an thlah peng. Ziruangah kan rak sual tuk cu. Cucu a sual mi hrut pa cu tin kan um ko cu. Kei le bang cu nupi dawt ka thiam lo tuk ah hin Kan nu nih a ka timi cu na palh hrim cung zong ah keimah nih ngaihthiam na hau peng ti cu tuak hmanh. Palh bu zong ngaihthiam hei hau cu tuak hmanh. Cu a simi pa cu Bible ca rel ka huam zong huam lo ka van thok rawl ka van ul. Bawipa nupi le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nak fimnak rak ka pe rawl ka ul. Pathian thawngṭha chim kai thawh cang lai ka ti ah hin Bawipa ka thin hi tawi tuk le aw. Na thawngṭha ka chimnak ah ka thin a han lengmang ahcun ka ṭuan kho lai lo. Ka thinlung an uktu thlarau ka chiahpiak law rawl ka ul bak. Thawngṭha ka chim i mi na piantharter hna lo, mizaw na damter hna lo ahcun kai ngol zau la. Ka lei a sertu na si lo maw? Ka hmur sertu na si lo maw? Thluachuah i pek ni sarih ti hna rawl kan ul cu. Nan fale ca rawl nan ul la aw, nanmah ca rawl nan ul la aw, nan thilri vialte ca, nan Khrihfabu ca, nan pastor te ca rawl nan ul la aw. Rawl ul tluk i vawlei cungah power ṭhawng mim lo. Kanmah pawl zi ruang le Bible tlak kha man cawn ṭung lo ti Pathian a kan hman. Rawl cu mei kan ul tuk cu, si lo maw? Bible ca cu mei nih kan nazi pasir bरिat te hna kan rel cu. Bible ca rel lomi nu le pa thlarau le ṭhannak lam um lo. Motor ka zong gas na rawl lo ca kal kho la lo. Zei bantuk mi rin ṭhan zong thlacam lo Bible ca rel lo ṭhan khawh si lo. Innchungkhur khar ah ka fale Bible ca kan rel lai na ti hna tikah thu ve rel ve anmah lawng rel ter hna hlah. Nan relmi kha hi mu i ceih ṭinak nan nei lai cu. Hi ka hi nang zin na ruah hi ti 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 nan i tuah hna lai cu. American minthang pawl phungchim khi hetchet tiah kan fale pawl kha nan ngeihpi hna lai, nan ngeihpi hna kaltak hna la ṭhu ve. Innchungkhur khar a dam lo ahcun miphun zong a dam la lo, Khrihfabu zong dam la lo. Nu le pa fel lo tukmi cu mu a tuah hmuh khawh thluahmah si ko cang. Fachim ngai lo nan van nei tik la thi den ti fuan tuk tuk. Ze nu le pa pe chim kan ngai lo tuk ze fale chim ngai la. Nu le pa man nih bia ṭhalo chim kan hman ahcun kan thin a ha le le ka cun na fa an lo la te. Minung tampi kha nun kan cawk hna lai, kan cawk hna lai. Biakinn na kal tikah hin i ralring. Cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai timi kha ruat deuh a ti. Phungchimtu a ngan panga relnak pakhat ah biakinn kal lei ah mah ning kir lei ah mah ning a nga lo te. Tu chun ah kan pastor pa nih zeidah chim lai thluachuah ka co lai. lungfak in ngai in pastor nan cawnpiak kiba cawnpiak zong ho po chimmi po zong khamu Laitlang evangelist kha capo se in thiam ngai cu mu kei cu ka thiam lo uico khi lo a kala khin a hei busy kho ning hin thei ko lo ma a lei ai chak a tli a le a kai zeihmanh chuah lo hna hnawh ning mu biakinn kal a tha tuk kal peng ding si asinain kal lei mah ning kir lei mah ning ti ngah lo cu aw ka thangṭhatnak hi Bawipa nih ka cohlang seh keimah nunzia Pathian sunparnak lang seh kan Khrihfabu ca zong rawl kul lai thla ka cam lai pastor phungchim i thluachuai ka lawi lai biapi tuk biakinn zong ah mi sualnak le mi palnak ngia duh hlah nangmah palnak kha ngia ko mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta an mah ta si ti Bawipa nih Pathian dawtmi Khrihfabu hi nan chambaunak thuk in theihter hna seh. Nan thlacammi hna tlawm tuk sual maw? Bible ca hna nan rel lo tuk sual maw? Ngaihthiam nun hna nan nei lo tuk sual maw? Nan thin hna tawi tuk sual maw? Bawipa nawl nan ngai lo sual maw? Nan i toidor lo sual maw? Pathian duhnak tuah hi nan tuah maw tuah lo? Pathian duh lomi nan chim sual maw? Khamnak co lawng a za lo te. Rawi ti din tiang in ralrin hau kan ti kha. Rawi ti din a ralring lomi cu piangthar thirifa nei, kengfa nei, zunthlum nei, cholesterol nei. Piangthar mingor nan si ti lai. Cucaah zeidang vialte nak zeidang nak in Khrihfabu pi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh kun u tiah kan duh hna ti Paul nih Korin kuat khat a ngan 14 relnak 12 ah kei nih kei nih kai kalpi mi cu keimah ka umnak Khrihfabu ah hin keimah hmangin kan Khrihfabu hi Pathian sunparnak lang bak seh timi kai tinh caah rawl ulhnak in hetchat ka ṭang ve i khual ka tlawnnak kip ah na pastor ho dah si Reverend Dr. Sidu kam a si zeitin me hi Khrihfabu evangelist min thang vialte nan chuah khawh oh rawl pe kan ul tuk cu Zadu nih Laitlang a tlunnak ah America nih evangelist min thang paoh keimah member an si dih ti kanmah zong kan i lawm ve lawm ve nan Khrihfabu evangelist min thang nan chuah hau Pathian rianṭuan pastor nan chuah hau cu cucaah cun pe America na Pathian a kan phakter cu hon tang ka kawl sawh salo te no kan cawn viar cang kha cu ruangah nu le pa zong maw Pathian Bawipa kan chungchuak fale hna hi mirang holh bakin thlarau tlau tlaitu ding evangelist chuahter hna law pastor tampi chuahter hna rawl rak ul kan ul ve kan ul ve bak an chuak bak bak ve bak Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah cun Khrihfabu a ṭhanchonak ding cu a lam a tam tuk. Pathian nih a kan pekmi gift zong ai lo cio lo. A cheu thlacam nun, pekchanh nun, fimnak chimthiamnak a phunphun vialte, holhtheih lo holh khawhnak, leh khawhnak vialte a kan pekmi cio kha i sawh le i vei si loin Pathian sunparnak ding caah Khrihfabu ṭhanchonak dingah hman ding. Nan Khrihfabu ah mi a ngaithiam cuahmah mi paoh thluachuah nan hmu lai. Ai toidor deuh paohpaoh thluachuah nan hmu lai. Biaṭhalo chim mang lomi pawl thluachuah nan hmu lai. Bawipa nawl ngaimi thluachuah nan hmu lai. Ai phorhlawmi nan tla ti lai. Pathian nih minung a kan thlak ahcun ti. Pathian nih minung kan cawisan ahcun kham kho si lo, kan thlak i kham kho si fawn lo. Korin kuat khat a ngan 14 relnak 12 ah ka chimmi kha si mu. Cun atu ah Khrihfabu ca nan temtuarmi vialte hi kan cawn cang bantuk khan Pathian ca ka temtuar timi khi na theih lai cu. Ek in na phiah zong ah Pathian ca ka phiat, meeting ka tuah ca Pathian na tuah zong ah Pathian ca bak ka tuah. Tingtang na tum zong ah Pathian ca bak ka tum. Ka kha tam tuk Bible ca cang ka rak chim cang ca ka nolh ti lai lo. Cu ruang cun pei Paul nih Khrih ca temtuarmi vialte kha atu caan i kan inmi temnak hi cu hmailei hmuh kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak hmanh ah ka rel lo a ti. Roma ngan pariat relnak 18 19. Kei zong ka fale caah ka temtuarmi Laimi Malaysia khat lak an um i kan American phan hmasa kan si. Khi lio kan dok a Malaysia Laimi ca nikul ni khat te hna ro ka rak ul cang cu. Hohmanh nih theihpi hau lo. Kan Khrihfabu ca rawl kan ul tuknak kan thi dengmang cu. Ka chim cang bantuk khan mah phorhlawtnak ca si loin niruk ni fate kum nga chung kan Khrihfabu rawl ka ulpi hna cu an rak celh lomi zong um ve. Motor nganpi ka nei rih ka lak pa rih hna chet tiah ka nupi hi a celh lonak a rak ṭap cu. Sihmanhsehlaw kum hnih le cheu kan van cam bak ah kan pa le pawl vialte an chuak. Atu ka fapa Sailo te pawl kan piangthar dih ciammam Aaron te pawl kan piangthar dih ciam. Pathian mi hmanh an i chuah dih cang. Bawipa nih kan zaangfah. Nan nih Khrihfabu zong thla nan cam ko. Hi nak an rak cam deuh u. Bupi rawl ulhnak a biapi taktak nithum bupi rawl ulh. A thiam deuhmi zong sawm ding si lo si le mah zong nih cawn tuah ding si ko. Kannih zong kan rak tuah tlangpar ah minung zahnih hrawng kan rak chuak i kanmah Khrihfabu lawngte. Ah, ku sai lo pa le keimah nih kan cawnpiak ko hna. Khuaruahhar in Pathian ai phuang ve. Kha bantuk kan rak tuah lengmang khan ruangah khan Bawipa nih a kan zaangfah. Cun Korin kuat nih a ngan 13 a hme 11 ah Korin kuat nih a ngan 13 a hme 11 atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um u nan um tu ding kha rak i rem u a ti. Paul cu Khrihfabu tampi khualtlawng mi si le ka van lak ve si ahcun Pathian dawtmi Khrihfabu nan um tu ning rak i rem u ti cu thlacam a huam lomi rak thok cang. Bible carel huam lomi rak thok ve. Na huam caan lawng ma na rel lai no rian ṭuan kan huam lawng kan ṭuan ṭung lo. Mi ngaihthiam fawi lo rak ngaithiam temtuarnak he nan khuamu nih nan lungput hi ka ba di chungah hin Pathian nih a duh lo na timi ko siamrem ti hau cu rak i rem u law ti zeitin thla kan i rem lai rawl ulnak in Bible carelnak in kan i rem lai cu pasal kei zong ka rak tuah ko kan nih chan ahcun tlang zong kan thei bal lo motor ah amanai deng ca motor ah kai mong i ni hlei li te hna motor chung ka riak ko cu ti kha keimah duhmi te kai ken ka nupi zong ka sinah hong hlah ti a phone lawng ka chawnh kha bantukin kan temtuar mi kan zaangfah cun chungkhar pumhnak tuah kha a tuahmi nan um bantukin tuah lomi nan um lai tuah lomi pawl kha rak thok cu hnu ah atu hi revival crusade kan tuah tikah hin minung kan thinlung ai nawn mok tuk cang le ti ai ti kho lo deuhmi cu home crusade rak tuah u A ruang cu hi bantuk bupi revival crusade ah hin a chuakmi lawng chuah lengmang sel a chuak lomi khi ti an chuak lo peng cu khi a chuak lomi chungkhar nan sia cun mu evangelist or pastor au na lo crusade inn chungah rak in tuah hna seh keimah man hi cawnpiaktu ka si ka fale piang thar dih ko nan mu a caan kai man deuh tikah hodah ka sawm lai ka sawmpiak te ko hna lai cu cucah cun tuan te thawh tlaipi lengmang thlacam huha ti lo Bible carel huha ti lo chungkhar pumhnak tuha ti lo tlau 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 timi cu puanrang ti i ramlak kal duh tiah valo ka si tung lo Bible carel ti lo thlacam ti lo chungkhar pumhnak tuah ti lo Nupi le fale lu cung zong i Nazareth khua Jesuh min thluachuah pek ti lo. Ka fale thi na selo khua thlen ka la ti zong tuak ti lo. Tangka lawng mol lak i kawl. Kum hlei nga hrawng a rau tik nan rawk pat tik la. Tu chungkhar ai rawk deuh mi papoh hi nu le pa fel lo mi lawng te si ti. Thlacam huam lo, Bible rel huam lo pawl. Cucaah mu Pathian nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar bak ah an herhmi pek ko hna ti. Salm 127 relnak pahnih ah khan mu. Mi zei thla pek hna lai. Tutan kan cawnmi vialte chungah karhlang cuahmah mi an pek hna lai. Thluachuah hal len hau lo, hal len hau lo. Ka fale van pian thar te hna nawl hau lo. Motor ka kan i mong tikah kan i pa lo nak hnga ti hau lo ka cawn cang ka miding mi hna cu nanmah vengtu dingah Pathian a vancungmi chia hna lai kan ti kha. Na nupi an ven piak lai, na motor an ven piak lai, na lei na dang tiang man an ven lai. Hi kan lei man i Pathian a ven lo cun ping lo bia na chim cang lai kha. Na thinlung man Bawipa nih control lo cun Pathian duh lomi na ruah cang lai cu. Piangthar pawl pei sia pa te na cha le piangthar ngaihthiam nun nei lo mi thin tawi mi bultan mi ṭhalo mi mi zer kan tam khawh ning thei ko lu ma ka khin ṭhan ve ti khuachia lungput bak a nei mi pawl kan tam ning hi Hallelujah ṭhawn ngang meeting tuah na vuak ngam mi ti hong mu pulpit cung na tu hi su te biachim thiam ngang tu hi mah lungtlin lomi bia an chim zong thinhang mi pawl rawl zong cu ṭha tuk nain cawnpiaktu ṭha neih lo ahcun rawl na phorhlawt mi a hmang mi um ve cang cak ṭih a nun khawh ning mu kha kha cu van kal ta rih selaw kan hnulei zong ka chim cang rua ka ti atu ah hin kan pastor si zongah upa nan si zongah kan church chairman si zongah maw Pathian Bawipa hi Khrihfabu hi keimah duhning hruai awk ṭhat lo caah nangmah duhning tein ka hruai khawh nakhnga fimnak rak ka pe tiah thlacam hau cu. Tahchunhnak ah kan church chairman ka chim si ahcun meeting tuah tikah Biachim kai palh sualnak lo fimnak rak ka pe. Ka nupi le ka fale nangmah duhning tein ka hruai khawhnak ah fimnak rak ka pe. Ka va le ka fale nangmah duhning ka hruai khawhnak na thluachuah fimnak rak ka pe. Hal ding si cu. Kei zong ka hal bak mi si cu. Bawipa kha ruahnak an hal bal lo ti. Cucaah khuaawng an tong lo ee ti. Jeremiah a ngan pahra relnak 21 ah. Israel mi zong nih Bawipa ruahnak an hal lo caah Bawipa nih a sik hna. Nan vai phundang chim cun nan vai sei chia ve nan mah luklak nih zeitin nan hruai khawh lai ti khi si ko lai cu. Cu ruangah khan hruaitu fim cu ti mah tein i cawm i hau lo ti si cu. Chungkhar nu le pa felmi cu nan kong tampi chim hau lo nan fale zoh a lang cu. Miphun hruai a thiammi hna Bawipa ṭihmi cu an hruaimi a lang cu. Chungkhar nu le pa Bawipa ṭihmi cun nan fale zoh a lang ko cu. Kanmah nih kan kong tampi chim awk ṭung lo. Hruaitu fim hna cu van ar van i arfi ceu bantuk in an ceu lai i lam dingah mi zapi a hruai hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bantuk an si lai ti. Na hruai hna ning kha a lang dih lai. Hika zawn ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu hiti taksa fimnak kan neihmi hi scientist fimnak zong siseh lawyer fimnak pawl zong hi Pathian sin a rami si lo. Vancung fimnak le vawlei fimnak ai dannak te pakhat. Zei bantuk hi mi fim kan ti hna hnga? Jeim ngan pathum relnak hlei thum ah fimnak kong hi nazi pakhat le cheu ka chim tawn. Bawipa ṭih hi fim a ti Bible nih. Zei bantuk mirang holh cathiam na si zongah Bawipa a ṭih lomi mifim lo. Bawipa a ṭihmi cu Bawipa nawl an ngai tuk. Mifim mi cu Bawipa nawl an ngai, an i toidor ngaihthiam nun an nei. Jeim ngan pathum relnak hlei thum nan lakah a fimi hngalhnak ngeimi nan um maw? Cu hna nih cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami an nunning le toidornak lungthin le ti kha toidor te Pathian hmai um hi pei fim a si cu. Thil ṭha lawnglawng kan tuahmi ah khan lang ding a si cu. A ṭhami an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si ti. Thinhan ah thinhan ning tina mui langh colh awi langh colh fim si hnga maw? Ei ei ngaihthiam nun nei lo te hna cu fim si hnga maw? Khuachia sin rami mi te. Ngaihthiam nun cu Pathian sin ra, ngaihthiam nun nei lo khuachia sin ra ve. Sihmanhsehlaw nan lung chungin mi hnahchuahnak nan ngeih i ti hnahchuahnak nei hlah. Capo biatak tiah innpa hna nih motor ṭha tuk cawk i mu hnahchuah dingmi cu ṭha la lo cu kha. Khakha pawl kong kha kan cawng man rua lo ka ti. Mah kai na chim ṭhanmi cu ah nan ngeih i mi cungah nan thin a hun peng i mah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiin i phorhlaw hlah u. Cu bantuk asalai biatak dohnak ah lih chim lengmang hlah u. Cu bantuk fimnak cu vancung a rami a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawleicung fimnak hi a si. Thlarau aa tel lomi fimnak, khuachia fimnak tu a si. Lungput ṭhalo pawl vialte Pathian sin rami si bal lo. Tuahsernak ṭhalo vialte Pathian sin rami si lo. Thlarau aa tel lomi fimnak, khuachia sin rami fimnak, scientist an fim tuk kan ti le an fim ko ai vawlei fimnak. Thlarau nunnak kong zong an thei lo, zawng minung kan chuak an ti. Cu fim si hnga maw? No, si lo, si lo. Hell kong zong an thei lo, thlarau nunnak kong zong thei lo. Kan Bible ning te cun vancung kai la lo. Hika na chim ṭhanmi cu ah hnahchuahnak le mah zawn ruahnak a umnak poah ah i rem lonak le ṭhat lonak a phunphun um zungzal. Sihmanhsehlaw ti ka van uar tukmi cu cunglei in a rami fimnak cu a ti. Chim duhmi Khrih sin a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang. Lungthin a thiangmi, biaṭhalo a chim lomi Bawipa nawl ngaimi pawl, Bawipa ṭihmi pawl, miding fel pawl, mifim Pathian hmai ah. Khrih sin a rami fimnak. Dai te le nem tein a um i hawikom cungah ṭha. Midang zaangfahnak in a khat i ti thil ṭha tampi a tlai te. Dawtnak a tlai, ngaihthiamnak a tlai, pekchanh nun a tlai, Bawipa nawl a tlai, Pathian duh lomi a tuah lo. Cucu thil ṭha tampi a tlai cu mifim an si ti. Phorhlawt te na hi fim lo. Lucifer man vancung vawlei thlak ka. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zer zong a zer lo. Kan Bible hi cu a ṭha tuk e. Tawiten tawiten mifim cu a kaa chungin a chuakmi bia nih upatnak a pek. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah bia lila nih a hrawh te. Tahchunhnak ah pulpit cung caan hmannak kan thiam lo tuk ahcun kan limhang a zor thluahmah. Pathian ṭih bu te le Bawipa ka hmurka thluachuah ka pe ti bu tein ṭihzah tawifiang tein tuah thiammi pawl kha hi ka pulpit cung te hna lungtlin lonak langhternak zong si lo cu cu maw meeting tuah te hna zong ah khan ti sau tuk te hna biachim hmangmi pawl pasal hawi hna nupi nei cio fan nei cio ningcang lo va phomh te hna hmangmi pawl voi thum lawng dir ding ti hna voi nga voi ruk dir hmangmi pawl kha nangmah ca ka tang ngai na ti ko lai na chim deuh deuh na lim hang a zor deuh deuh an in upatnak zor deuh deuh Capo biatak tiah tahchunhnak ah upa pakhat hna phungchim ding na si. Na duh paoh na ṭhuat i mi na tuah hna si ahcun milung na fater si ahcun voi dang i nangmah phungchim nih bulletin i hmaizarh phungchim ding ti an van tar bak ah khin an zoh ah khin pumh an huam ti la lo. Sihmanhsehlaw thlacamnak nei te le Bawipa hmaizah le minung hawi upat thiam bu tein chim thiam lengmang mi na si ahcun na min an van tar bak ah khin e an i lawm dih cang lai. Meeting hmanh ah ani pa hi a dir bal hnga lo e an in ti lai. Nai tel lo ah an in hlam bak ko lai cu. Nun timi tampi cawn hau. Kei zong ka rak thiam hlan um cu atu cu ka thiam tuk cang cu. Kan hnulei zong ka chim bantuk maw ka thei ti lo e. Thlacam te hna zong ah hin ti a cheu cu an thiam lo hramthok thlacam te hna zapi ca thlacam bantuk cam hmang cu sau khawh chung sau lim pet bantuk ngah lo te donghnak thlacam a ning cang te um ko hramthok thlacam program up zarhkhat chung kan nunnak mu chiko cu zeiruangah zapi ca thlacam hin um cang cu Hi bantuk pawl hi experience tam tuk le ti lungrawk hi an tam tuk cu. A thiam lo mi si kan sual phaw lo an thiam khawhnak hna kan nih au peng ve hau cu. Thlacam capo biatak tiah thlacam ca zong i ti chun zong ka chim cang kha. Tawi fiang tein kan dam lonak chim ning a si ko mi. Thlantlang hrawnghrang i thok an rak damnak sizung an kalnak an veinak cu Malaysia an caam chung vialte nazi chi mi lo cang cu lo tlau bak khi cang khi tiang khin nun cawn kan hau cu selo maw kha siah cun pekchannak lei kong hi chim ka duh le keimah zong hi rawl ka ul tuk bu an do cheuhra cheukat pek nai kei cu American kal pa i kuam tikulh lawng ah bawipa ai tongmi ka si tikah an kan cawn piak bal lo a theih zong ka thei bal lo Bible zong ka hmu kho hna lo cu Pathian duh lomi ka rak si tikah cun Pathian aw ka theih bak an dok pek chan ka rak nei lo cu Pathian nih tutan na lah kha a zaten hong ka pe tiah thla hnih bak ka hal pek cu chim hlah fang kha bang ka pe lo a ruang cu ka pek ahcun inn bil ka pe kho lo ti kha sang cu Pathian nih a rak kau lio hrawng a mak tuk ve le mu. Sihmanhsehlaw Bible ka duh tuk ka van rel tikah e cheuhra che ka rak pek lomi pe tam tuk hi. Hitin si. Cheuhra cheukhat ka rak in pek lomi hi hi ka leiba hi ka thih tiang zong kan cham kho ti lo mu Pathian. A tam in a tam chiar tuk. Hong ka ngaithiam ko Bawipa. Rawl ulh bak in Bawipa ka nawl. Na nawl bal maw? Cheuhra cheukhat man a pe lo ngammi cu mifir bak. Inn bill man thla thum kan pek lo cun inn chu si ko lai. Eh, warning kan pek ko lai. Motor ka zong chu si ko cu. Khakha ka van chim lan tiah siangpahrang pakhatnak a ngan hlei sarih a me pakuan kan zoh siah cun Elijah kong kan hmuh. Elijah kha Bawipa nih a chawnh i va kal law Sidon ram khua a simi Zarephath khua khin va kal a ti. Nangmah cawmtu dingah nuhmei nu kan chiahpiak ti. Mirum ti zong ti lo. A va kal tikah nuhmei nu cu thingreu te rak a rak khiak ciahmah ko. Minu ti din khat din van ka pe tuah thawl khat in ti. Pek a tim lio ah khin changreu zong tlang khat in hlum khat in van ka pe ṭhan rih ti. Minu nih timi cu Pathian mi changreu tlangkhat bak kan nei ti. Chiti kio khat bak kan nei. Mah cu kionak ca ding ah cun atu hi thingreu ka khawm lio. Hihi thingreu in mah cu chiti ka lin lai i kan kio lai ka fate he kan ei lai i cu pin cu ei ding um ti lai lo kan thi ko lai ti. Amak taktak cu. Profet nih zeiti? Keimah kha van ka pe law cu hnu ah nang na si la ti. A ek ding cu van pek a si cu ei ti hnga a um ti hnga. Numei nu nih hin kan pe kho lo a ti lo. Profet nih hal ning tein tlangkhat cu a pek bak profet nih ei bak. Zeiti? Chiti um cu a reu kho ti lo i changvut um cu a reu kho ti lo ti. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian bak si. Chera chik le thawhlawm ṭha tein a pek lo ahcun tangka tampi neih ko zongah thinlung zaw, thlarau zaw, fasual nei na tangka hi Laitlang a zut lai, motor a zut lai, inn ah a zut lai, a zunak na phit cawk lai lo. Zeiruangah Pathian chaw man a fir ngammi minung cu mi hrut bak. Hihi ka van rel tikah a zale Bawipa ka ngaithiam ka ti. Cu hnu ah Pathian nih damnak an pek salo maw? America zong an phakter salo maw? Na kutdong pakhat te hi namen a par te an cik ahcun rian a ṭuan kho lai lo. Hling a lu ahcun a ṭuan kho lai lo. Pahnih, pathum, pali, pa na kedong pakul. Zarhpini zing thawk thawhlawm ah fangkul tang thlak phung a si lo. One hour ah nazi nazi pakhat ah zeizat tangka na hmuh eh lakhan in pek. Zarkhat chung damnak nunnak an petu Pathian ngaite na thlau zong ah na zei poi lomi Trip mani mana pei 30 kan pek hna su zeitin dah na phil mana na kirtak duh lomi mi nih tangka nin pek tikah zakhat an in pek ah manai lawm deuh fanghra Tuak ca ka kha a pem rih lomi kha sik si loin mu fiannak dingah kei zong ka rak theih hlan ahcun lahkhah eimi kan si lo ca zarhpini zingka kan nu he fangkul peng in kan thlak i ngakchia ka cu fanghra hleinga fangnga zong ka pek ko hna. A hnu ahcun kan van pem ciammam i ka tang ka bawm ah a zeidah ngan bik 50 si le 50 zakhat si le zakhat thluachuah timi a dong kho lo. A mak takmi cu. Hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun lai. Tampi a tuhmi nih tampi a zun, a zun tawn a ti. Korin kuat nih a ngan pakua hme paruk ah. Korin kuat nih a ngan pakua hme paruk ah. Zeitin hme lo bi te tuahmi nih cun tampi vui rai salo mi cu kaupi tuahmi nih tampi nei ve. Kei zong Pathian ca sian lomi ka nei ti lo, Pathian ka ca sian lomi sian lomi nei ve lo. Chera che ka le thawhlawm fe tein thlacam bu tein pek hau cu. Bawipa mah hi pastor ka pe lo, Khrihfa pa ka pe lo, nangmah bak kan pek ka cohlan piak. Evangelist zong hi kan tam tuk tikah kan chimi ai nawn nok tuk tikah Australia evangelist min thang pakhat nih chimi ka ngei le ka lung a tling lo. A piang thar lomi pastor chera ka pe hna hlah u ti cu. Pastor le a piang tharmi le evangelist a piang tharmi khual tlawngmi zong nan pek kho ko hna ti. Bible ah ṭial lo li lawng te si ko kha. Thawhlawm kan pekmi cu pastor kan pek ṭung lo. Bawipa pei kan pek ko cu. Pastor pian thar le thar lo ai sai lo. Amah belte na pek tikah Bawipa bak ka pek timi lungput neih hau. Cu na ruah hau cu kan cawn cang kha. Na rak pek lomi Bawipa nawl law ṭha tein rak pe. Kha cu van chiri si tangah ka chim ṭhan te lai. Midang kha thil va ṭhen hna u, nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin Luk a ngan paruk relnak 38 ah mah belte cu ti hum le tangka na pek zongah pastor laksawng na pek zongah evangelist laksawng na pek zongah Bawipa ka pek ti lungput na nei lai. Zeiruangah Pathian tangka pek khawh si lo, tikil zong ding khawh si lo, rawlhrawn kong zong kawk ṭha lo. Kei zong hiti ka tuah nu hi thluachuah rel cawk lo. Hika na timi nan zawi khawh chungin asla nan zawi khawh loin nan kut chungah an thlet hna lai. Midang ca nan manmi tahnak le relnak kha Pathian nih nanmah ca zong a hman ve lai. Phungthluk bia a ngan pat 11 relnak 24. Phungthluk bia ngan 11 relnak 24. Mi pakhat khat nih siang te na ṭhen lengmang i a rum chin. A mak tuk ee. A dang pakhat nih tinsi chi um i herhbaunak lawng a miak ko. Nun va siang law na rum lai te. Na caan zong Bawipa sinah siang, temtuar zong i siang, palhnak neih ruang silo palhnak neih lo bu te hin thangchiat soisel zong i siang. Pathian ca sian lomi nei lo in pe. Bawipa hi zeidah a lawh ti na theih lai. Na ca sian lomi nei ve lai lo. Na khiar tuk Pathian zong na ca khiar ve lai. America ram hi hacang dil na hman peng ko lai. Mi tampi nih an chim ciomi kha kai hrawm ve lai, mah le khi kong ka chim hmasa lai. Ka van uar tukmi cu nun va siang law na rum lai. Kan rak pem hlan ahcun khiar cu. Pem hnu ahcun ne mam ne mam nun sian. Kan toidon nun kan neihmi te hi a dang neih khawhnak dingah kan tangka te hi Laitlang sifak caah Pathian rian ṭum evangelist tampi kuat hna. Ken kip ah ken kip ah nun kan siang deuh deuh thluachuah in ka ai ong deuh deuh. Chera che ka le thawhlawm na fel tuk a pemi cu aw nan fale hmanh an zaw la lo. Kei ka fale zong pu luat an ka timi hna si. Na motor ai rawk le lek la lo ka chim. Hi cu ka tonmi lawng ti dawk chim cu. Ka chim cang na kei cu ka chim hi Pathian zaangfahnak to ka tuah bak mi lawng te ka chim cu. Cu Bible. Hika hin BC zali 50 zanga 20 karlak ah Malakhi ngan pathum relnak pariat in kan zoh si ahcun minung nih Pathian cu a hlen awk si hnga maw? Si hrimhrim lah nan ka hlen. Zei kan hlen? Chera che ka duh caan i pek duh lo caan i pek lo. Vawlei cungah a si kho lomi. Nan thawhlawm le na chera che ka dah nan ka hlen. Nan ka deh si lo maw? Nan nih nih nan ka deh caah nan miphun ningpi tilak cungah chiatsernak um ti. Atu ahcun chiatsernak buk bak bak i teng si lo cu. Zawtnak, fahnak, motor rawknak, thinlung damlonak, fasual neihnak. Pakhat pa nih ar in 23 eh tingkul le tingthum an nei. Laitlang i chera chike pek um ti lo timi thawngṭha amah nih a ngeih lawng si loin an Khrihfabu a thlah rih. Crusade zong a kai duh lo. A voi ni nak an Khrihfabu kal ah donghnak nih ai pum ve. A ngam mi chera chike pe hlau ca America nan ca mitthli ram si lai fasual nei lai tiah ka chim. Pek a ṭhatnak kong lawng nga lo te pek lo ti nunnak kong te. Israel mi zong an pek lo zin na Bawipa nih tuah hna. Cu tikah a zan ah hotel ah thli tin hong ka leng cu. Zapa nang na chim ding lo chim ding ai lo lo ti. Evangelist ani ni khan Dr. Reverend si chira chi ka pek lo ti tung tiah. Kha bantuk ngai hlah na rawk dih lai lo maw? Atu hi fapa pahnih ka nei i an sual kho ning hi bistol hen tlong. Tangka kong ah lung le theih kan nei bal lo nain mu. Kan fale sining kan phur ko ti lo kan thi lai. Zia crusade zong na kai lo ka ti. Chira na pe lo ti. Ka pe bak lo kan chim sia pa ti. Rak pe. Kan i tong kho ti lo. Nangmah pe hlah na cei ko la. Pathian hi nangmah le keimah nih deh thlen ngang lo te. Lung ki chui ko ca na duh ahcun nam ki chui ko ca. Din fel lo te na Pathian zei rel lo. Mu. Chera che ka mana pe lo miding fel lo tak tak mi rak hrol. Ka bia ai dawh lo tawn le ti na ka ngaihthiam la mu. Ka van chim an nih chuak tuk tawn le dawh. Kha cucaah cun hitin a ti. Cheuhra chi ka te pawl dih ti a nun ning hi mu. Pathian chaw lih pek ti ning pakhat te chim ta tuah lai. Lamkaltu a ngan panga khan Ananias le Safira kong na hmuh ko lai, a nupi kong. An thil neihmi kha an zuar le dawh. Thlarau khan mi lamkaltu pawl sinah a va kal i a va pek hna. Peter nih timi cu nan thil zuarmi hi nan zuar hlan zongah nanmah ta, nan zuar hnu zongah nanmah ta. Zeicahdah na thinlung hi khuachia na ukter ti. Thawhlawm chera chiket na pek lo khuachia nih ukmi cu. Kha kha ka chim hlan te ti. Oi khat cu zakhat ca bak thawhlawm ka thak cu. Kheng an khol chaw sangah nungak nu pakhat amin van chim cu ai dolo eh aho nih dek chir thawhlawm thlak ai palh ti cu tuak hmanh. Zakhat ca thlak na ai palh ti khawh cu vawlei cungah hin. Kai palh lo. Atu hi keimah hi zakhat peng thlak ka hmangmi si. A caan ah ai lak lo ka neih lo si le 50 ti pawl ka neih si le thlak. Tuak mi aw sian tawk ti le na sian tawk hi a tlawm tuk le aw thluachuah mu zong tim duh hlah. Hika zawn ah hin nan thil zuarmi ci hi zat taktak hi ma si ko ti le aw hi zat bak hi si ti. Asi lo e Peter aw Pathian mi aw hi vial he kan zuar le hi zat hi kan i chia le kan ei ding ah hi kan in pek ti lo a za te si ko ti bak ai tang le thi ko kha. Pathian hlen hi ṭih a nung bak. Atu kan sinah ka bantuk teng um lo. Vawlei hi harsa dang nan zun pek lo. Zawtnak, fahnak, khi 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 khi. Motor tu le tu roknak, lungnom lonak, rianṭuannak, i chuipahnak. Tikah a nupi van ra ve. Minu, nan thil zuarmi cu hi ma zat taktak a mi si ko ti. Aw ti ve ai. Kha, na va a ruak a vui tu hna atu tlangval pawl ka nan dir ko an in vui ve lai ti. Bak ai teng le ti. Hala cun kan Pathian khur atu chan ah a rian ṭuan ngai dang cu mu. Khawng kan tong lo e, kan lam a tluang lo e, ka nan timi vialte Pathian nan lawmhter lomi lawng ti si. A cheu nih zei thei lo khin ti kan sualnak bang cun kan ladul sal kan thi hnga lo hei ti rawng ti duh hlah caman huam lo kha thei la lu cu. Ha Malakhi lei kan kal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw ti nannih cu okay cu ka van kal tak lai mu chikat in lamkaltu Malakhi ngan pakhat relnak ah 12 in 14 karlak hrawng vialte na zoh ahcun mu nanmah ca vial ah tukawng ṭha ṭha nan i chiah i keimah ca nan ka pek chanmi hi a zawmi te hna a na khawbulmi te hna nan ka pek ee cucu ka cohlang hna lai maw nan ca vial ah a ṭha ṭha nan i chiah te mah ca vial zakhat ca ziki 50 ca tam tam chia tangka bo van kau ah ka thin hi ah fanghra hei san te Pathian nih so si Fangkul tel san cang zarhpini thawhlawm ah upa paoh fangkul tang san la nazi pakhat 1 hour ti zarkhat chung na 1 hour ti cu na sian lo thluachuah timi khi ka khin ka khan kan mah hin dawm cu hi cucaah Bawipa nih nan ca vial a ṭha ṭha nan i chiah kei ka ca vial a zawmi te hna an na khawbulmi te nan ka pek te Ka chim cang kha na thlau zong ni zeihmanh poi lomi thipmani na pekmi humlet na pekmi luklak hi bantuk luklak pek hi ṭha tein na tuak lo cu Pathian nih sawh bak si damnak kan petu miracle kan phakter tu motor ṭha in ṭha lo ṭha kan petu Pathian ngai te a ca sian lo hruh phun khat ngai si cu chera cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in a rak pu ti thawhlawm khoika Kan ruah kan vuitu ding kan pastor te upa vialte kan ngaihchiatnak kan lunglawmnak kan langhnak ter hi ka han si. Laitlang kuat si lo. Evangelist pek si lo, pastor pek si lo. Thawhlawm in han rak pu. A cheu ti Laitlang hna kuat hmang cu. Si kho lo tuk mi. Laitlang nih zeitlun in tuah hna la. Hi ka hin cun pei kan ngaihchiatnak kan i lawmhnak kan i hrawmnak le kan ruak kan vuinak le pastor te kan lengkai thla kan campiaknak ka hin pei Khrihfa pawl vialte mu hi ka hin pek ding si cucaah ka hneksak ngat tuah u ti Pathian nih hneksak a duh lo chera che ka le thawlawm bak a lawng a duh hi ka hneksak ngat tuah u ti van innka cu kan hun piak hna hun piak hna lo vulei ti hei vancung innka kan hun piak na hun piak hna lo thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh ngat tuah u tiah ralkapbu bawipa nih a ti keimah ka ni ka ti lo siapa nih ti lo Pathian bak nih ti ka hneksak bak thluachuah a liam i liam bawipa nih ka pek bak ve kan chim cang hna bantuk khan kan pemh cang caah kei hna hi cu tangka a lut ko lai ti ka theimi hi a luh hlan ah ka pek cia cang kai ngeih tuk hi cu kha cha khan minung tampi khi nan Khrihfabu ah a pemi nan tampi ko lai nain kei cu Khrihfa pa saupi ka ṭuan ve caah a pemi kan pe tuk nan a pe lomi pawl hi an um cu mah kha a pe lomi kha cawnpiak ve an hau thluachuan hmuh khawhnak dingah Fasual nan nei lai, lung zawtnak ṭhalo a phunphun nan tong ko lai. Mah kha tuchan ah Bawipa nih tuah ding si mu. Cu ruangah cun ka hneksak ngat bak u ti. Van kotka kan hun piak hna lai. Thluachuah nan ti lengmang mi cu mu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Ka zoh bak a ka thlet hnawh bak. Ka chim cang khi te. Pathian pennak ka kawl ruangah pei American ah hawi hlan phan kan si le 2001 June thla ka phan American hi. Canan he 23 lawng ah inn ka nei ko cu. Khalan vialte homeless bantuk um cu. Pathian pennak ka kawl. Laimi ai rawkmi vialte remh dih ka duh, Khrihfa vialte remh dih ka duh. Keimah nih ka remh kho lo, Bawipa nih ka umpi cu. Canada i sia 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 cung nih timi cu zarkhat chung chu ne zan na kan cawnpiak i ani cu mifim cathiam pastor zong si mu. Cawnnak zong na nei fawn lo. Hi vialte ko thlen lak. Pathian nih Laimi Khrihfabu ai rawkmi paoh remtu ding nangmah an thlahmi na si ti cu. Kai lawm bak ve aw. Le via innchungkhar khar kha batak tein kalpi dingmi phone zong ka si fawn. Thluachuah van luhnak kan thliat hna le thliat hna lo ka zong ngat u tiah ti caah hika zawn ah Israel mi hna cu Mitsur dum an tuah i a thei zong kha a car in an ei, a hang zong kha an zei ti lai, wine te hna an a phunphun an tuah i chera cheka le thawhlawm kha an pek lo an deh caah mitsur dum vialte cu a tanglei rungrul a kalter putit kha bak nih ei dih an car dih ai. Chera cheka le thawhlawm cu biakinn ah thawhlawm in a van pu law ti kha a van hal cang hna. Zeitindah a ti? Nan mitsur ruang car ko in a tuahtu hna puṭit khabok cu ka kham hna lai. Ti. Rungrul le khabok bak khi dawk nawl neih khawh hna cu. Nan mitsur ei ti lo ka kham dih hna lai. Fasual kan remh piak hna lai. Tangka thluachuah hmu ko lo ka pek hna lai. Accident motor nan rawk lai lo. Rungrul hmanh cu mei kham khawh cu. Khabok hmanh cu mei cu nawl nei khawh cu kan Pathian hi. Chawn zong thei lomi ka kham hna lai. Nan mitsur ruang na cu an thei cu ti a sur bak an i sur lai tiah ralkapbu bawipa nih ti. Nan ram cu dawtmi ram ti a si lai caah miphun vialte nih lunglawmmi an in ti hna lai tiah ralkapbu bawipa nih ti. Eh, hi hna chung i ziah hme kan Khrihfabu an khuasak tintuknak kan zoh tikah an hlawh a tling an lam a tluang khun ko eh. A pa pei ai toidor tuk khi a nu pei thlacam tuk khi an chiara khi nan hmu lo maw? Ngaihthiam nun nei khi mi lungfahter an duh lo khi. Khi na inn chung khar thluachuah hmu lo mi zei mi hmu la an ti ko la. Nan tonmi vialte Bawipa nawl nan ngaih lo ruang chuakmi lawng te si. Chiara si ka pek te lo te na dinfel lo taktak Pathian nawl ngai lo bak. Korea ram ah pakhat pa nih saza pa nih a kan chim le ti. Minung pakhat pa cu a cheura che a tam tuk cang tikah an member thong 40 hrawng si. An pastor pa thla cam tukmi si ai toidor tukmi si le a tak an tong hmanh mi zawn dam ti cu. Cu hna bu ah cun chera che kha pakhat pa nih tam tuk a pek le a chera che kha puan sen mi ṭem peng ti cu. Zei ahodah hi vialte chera che a pe kho dothlattu ti kha an kawl. Kawl tikah upa nih khole puan sen bak khan a ṭem mi kha si tikah an hmu le an senior pa nih a va len tikah cun zia hi vialte chera che kan na pek osal eh ka chera che ka pek mi hi Pathian le keimah lawng nih theih ka duh na ti na theih khawh pastor pa ti le nangmah na chera chi ka tam tuk caah kan dothlat i kan kawl i thluachuah pek awkah ka ra ti hi vialte zeitindah na pek khawh ti tikah cun thlacam bu tein Pathian ka pek i atu hi cheura cheuli cheu nga ka phan ka company a ṭhangcho tuk lawmam i pek nun ka nei cang e a cheu hoi cheu li cheu nga pek cheu ka me pek kho lomi cu a zei cu me thluachuah bu zong cu nai tim la le fasual zong na nei ko la mi te zawtnak fa zong tong la mi te zawtnak zong Bawipa nih tuah damnak zong Bawipa nih tuah ko cu te kha cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh nan theih bantukin a BC thongkhat 700 in thongkhat 900 karlak ah Salem Genesis a ngan 14 relnak 18 ah Salem siangpahrang Melkhizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu a rak put a rak phorh i thluachuahnak a pek i van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pe seh a ti. Na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra chikkhat a pek ti. Hihi zeiruangah ka chim ti si ahcun mi a cheukhat nih Cheura chikat pek cu nawlbia a si an ti. Hi lio ah nawlbia um rih lo. Moses chan lawng nawlbia um. Bible cawngmi nih nan theih deuh lai i Melchizedek cu a nu an thei lo, a pa an thei lo. A thihnak zong an thei lo. Pathian nih vawlei van chial a lak ṭhan ruan timi si cu. Cu pa nih cun khatakan Abraham chuah pek i Abraham nih hranchaw lakmi vialte kha chera chiket a pek a ti. Hi ka hin nawlbia zong um rih lo, Moses zong chuak rih lo. Nawlbia si lo ti kha ka langhter duhmi si. Moses chan ah khan BC thongkhat zahnih pahra in thongkhat zahnih 50 karlak ah number 18 relnak 25 number 18 relnak 25 cun Bawipa nih Moses cu cu lei ah hi bangin Levi mi cu na chimh hna lai Israel mi hna sinin chera cheukhat nan ro caah kan pekmi hna cu ti Levi mi cu Pathian rianṭuanmi caah ro caah pekmi hna Nan lak tikah cu chung cun Bawipa sinah pekchanhnak nan pek lai. Chera cheukhat chungin chera cheukhat kha ti. Pastor zong chera cheukhat eimi si caah nan lak tikah cu chung cun chera cheukhat kha nan pek ve lai. Kannih cu chera cheukhat eimi kan si lo. Love gift eimi kan si caah fangkhat man luai lo in ka pek peng. COVID-19 lio man ah khan khual ka tlawng peng tikah kai tlaih i thla ka cam. Vei ah ngunkeng nih inn a lak si kei ka duh lo. An inn bak ah ka va kal i an inn hmai te thla ka cam thluachuah ka pek hna. Pe chantu vialte thluachuah ka pek hna Bawipa. Atu kai tlaihmi te nangmah kan pekmi si ee rak ka cohlan piak law ka rak in pek lomi a tam tukmi kha rak ka ngaithiam ko ka mitthli hna tla. Hiti ka tuah hnu thluachuah ka hmuh khawh ning cu. Sawmtu an dih kho lo. Mizaw dammi ai thlengmi ai rawkmi ai Mi nun a remmi hna tam tuk tikah kan i din kho ti lo cu. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu na ti ṭung. Suru maw? Kha a van sau deuh pah sual lai cun mu. A cheu nih biakam thar ah chera chike pek um ti lo an ti. Chera chike pek um ti lo ti khua thlai an ṭialmi nan hmu. A um lo chera chike pek um ti lo timi um lo. Hika hin Luke a ngan 18 relnak 11 ah zarkhat chungah Luke a ngan 18 relnak 11 12 zarkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmumi vialte chera che ka pek te. Curuangah cun pei Bawipa Jesuh bak nih amah bak nih timi cu Matthai ngan panga relnak pakul ah Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo ti ko. Farasi pawl luklak man nan pek ahcun kanmah cu kan pek lai lo Pathian fa nih cun. Curuangah vancung ah nan ro va khung u ti tikah hin mu tutan kan cawnmi vialte tuah hi vancung ro khun cu. Chera che ka thawhlawm felte pe hi vancung ro khun cu. Pakhat te ka hin nannih Khrihfabu Bawipa nan zaangfah hna nan biakinn kan zoh tikah a ngan tuk ai dawh tuk hawi hlan ah biakinn cawm in nan si tu zong bill nan pek pay off nan tuah dengmang cang tikah lunglawmh awk taktak si kei zong kai lawm pek chanun zong nan ṭhawng tinak si sihmanhsehlaw a pe lomi le chungkhar ai rawk tukmi khi nan um caah ka chimmi cu Lekha ca khan nannih kha chera che le thawhlawm pek zong nan rak fel bak cang lai i Bawipa nangmah kan pek bak timi kha nan rak tuah lai. Cu lawng si lai maw? No. Ngaihthiam nun neimi, toidor nun neimi, thlacam nun, Bible carel nun, Pathian duhnak tuah bakmi, Pathian nawl ngaimi orong in a zatin miding fel sin vancung kut kavali ka dih kho ti lo. Keimah nih ka theih tuk cang. Cu ruangah phungbia cawnpiaktu Sazana le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah midepde hna tihang ṭamnak putinan te hna hamhawi te hna aithing te hna man kha chera chekat Pathian sinah nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a timi dinnak le zaangfahnak le zumh zumhtlakmi sinak cu zeihmanh nan rel ṭung lo hi hna pei nan tuah awk si cu nan tuah nan tuah awk si cu a dang hna zong kha daithlanh hlei loin ti Vancung pennak chung lut cangmi cu pakhat te lawng din fel ngah lo. All wrong a za te na ding fel la ti. Cuti kan tuah si ahcun kan si ahcun Pathian nih zeidah a lawh thluachuah vialte a neitu hi Pathian a si na feel cang lai. Na fale a lang lai, na inn le lo na thinlung a lang lai, Bawipa nan zaangfah lai. Nan nih Khrihfabu kha a zaten all wrong fel mi nan si lai. Cun a donghnak ah pakhat chim ka duhmi cu kan Khrihfabu kong in ka chim lai mu. Kannih khi biakinn zohkhentu khi thong hnih hrawng hna lakah an pek. Kan care worker khi permanent in lakmi si i thong thum reng lo an pek i motor ka an pek rih. Dasirin dih rih si. Pastor pali kan nei i a hnu cem pastor kan lakmi cu ka thei lo. A dang vialte motor ka cawk piak dih. Dasi man rawn rih, 401k chiah piak rih. An benefit tam tuk. Pa pastor pali kan ngei, panga mu care worker he cun zelo he cun biakinn druan he cun paruk kan tik lai cu. Cuticun kan si. Kan pastor te ca thla kan ca kan mah chan ah kan thla kan cam tuk. Atu zong an cam ko lai mu ka zumh ko. Tikah harsatnak ram ah kan um dih si cu. Inn man hi van a tawng. Khuasak a har tuk. Asinain kan chira chi kan tam tuk. CBC hian khuar cu. Lekha tikah kan Khrihfabu in a buai kho lo hrim. Pastor te hna lah kha tlaw nan ni nan pastor hna ka thei bak lo aw. Mi kip sinah ka chim peng mi si ko. Pastor te dawt thiam lo mi cu mah le mah thluachuah phi. Sa nan tlaih pek, tlaih lo pek, na uar pek, uar lo pek ah nan Khrihfabu pastor ca nan lak cang ca dawt khawh bak i zuam hau cu. Na rak uar lo mi man na uar uar khawh nai zuam hau, na dawt hau cu. Ngai ti tiah cun ti ka uar lo hei ti ve hna law ani te uar ve hnga mai ta tuak hau cu. Cuca cun khual ka tlawnnak kip ah pastor te lahkhah hna a tlawm tuk i khuasak tintuknak kong le inn bil le lo bil le Laitlang kuat ding le fale ca tiang an re theih tuk ahcun an nupi le an tuat ciam an thi deng ngai. Khrihfabu ca zong thlan cam kho ti lo. Tha tein turun a kan zohkhenhtu si caah lahkhah zong tam deuh pek ven hau an fale tuak piak dih hau cu. Tahchunhnak ah catang nei mi pi an si tikah taksa rian te hna tuan nan mah ka manang pe an lahkhah ṭha deuh lai si lo maw? Mirang pawl hna an lahkhah pastor a tam khawh ning thik lo maw? Hihi chim peng hau cu. A cheu Khrihfabu cu ti Khrihfa upa bak hna dawh chiara cu eh pastor te lahkhah kei duh lomi si khual ka tlawnnak ah hin si kho lo tukmi anmah zong ka ṭuan ve hna selaw lahkhah tlawm te duh ṭung lo si lo maw? Kha ca khan live te hna nan thlah ca khan habo nih thei ko hna seh. Pastor te dawt lo te hna cu khual ka tlawnnak zongah pakhat na hi America na mu nan pawl te si ka chim la lo min cu. An pastor pa nupi nih a ka chim cu zarhpini ah hin asal eh dawr kal khian kan sawm ti cu aw leng khi an san an san khat lak an san le a bil an pek an i chawng peng ti cu tuak man thil kan caw bal lo ti cu thluachuah an hmuh khawh ning mu anmah an member pawl zong khi an pa an pastor nupi nih a ka chimmi belte cu kan i chuak ngaimi cu pastor te zong an thiam bak pek chan nun zong an nei le tangka nei tuk cang le an zatin arin an kan kal tak viar le a ti cu poi cu poi poi ngai ti cu tangka nei cu arin an kal an kal kho cu thluachuah hmuh ca khan kha ca khan pastor te dawt zong thiam ve hau pastor te rian um ve pastor te rian um ve mipi nih kan rian um ve dawt ve thlacam piak ve annih zong nih khan mu thlacam piak ve dawt ve len kai hau mi len kai ve Khrihfabu a dam kan nih Khrihfabu zong hi vawlei cung khual kan tlawn lengmang nak ah hin kan Khrihfabu tluk in a dammi cu a tlawm pah lai ti ka ruah tuchun ah kan chim duh cemmi cu peknak kong si caah Pathian a bia neitu nih Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh. Sala ka bawmtu dingah Khrihfa upa ka van in sawm.